Abatuura n'abeebembezi nibagira ngu obusingye, eby'amagara, eby'entambura n'obundi buheereza bitungirwe omu gavumenti ya NRM n'ahabw'ekyo okushumbuusha Purezidenti nigwo muramwa ogu bariho hati. Itwena nk'abeebembezi kubanza kurugira kimwe haiguru twemere enyuma y'Owekitiinisa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tumuhereze akaruru habwa Purezidenti habw'ekisanja 2026 2031. Noeline Kisembo Basemera, omuny'eishengerokazi wa disiturikiti ya Kibaale naagira ngu aka niko kaire okworeka obushagiki obu bainiire NRM omu disiturikiti egi. Kutongoza kampeyini Kampeyini y'Owekitinisa Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okumutooza akaruru n'obusagiki habwa ekisanja ekikwija ekya 2026 kuhika 31. Titwakangaho n'aba flag bearer itwena kwekoramu omurimo kurora ngu ebiikaro binu byona ebendera zaitu eza nrm twazitooreza akaruru kandi kayikiira come next year. Omutima ogw'abantu kwenda kuruga mu bunaku hanu mu Uganda na muno muno omu Kibaale hanu gukyali mutaito. Kuhikya nambere turahindura entekereza yaitu tukagamba itwena twina kuruga omu bunaku. Hariho abeebembezi abaayoreka okukwatwaho ahabwa bamwe omu bantu obutahindura aha mituurire yaabo n'obu gavumenti egyerizeho kubakwatiraho. Manifesito y'ekitebe kyaitu eki turikutambuliraho mugyetegereze nyu mugambire abantu amazima. Ebintu Musa nibimenyeta akubagambira nkwena mbitera obuteraho. Mbagambire ekyokubanza buri obusinge. Owekitinisa Purezidenti natugambira turiine obusinge. Omu bicweka ebindi omu mahanga munu nagamba abantu bagaga nari nibahukaniza n'abantu nituraba omu nganda, nituraba omu diini, nituraba kuboora abantu baitu nituruga aha muramwa ogw'okwikiza nti na Mukama Ruhanga akatwanga omu kisani. Itwena turi muntu omwe. Hati omusaija ogu amaze kureetera obusinge obu ekika ekyo, gari mananu kandi tumurozire nk'oku akutambwize. Hati ogu omusaija noka nomwima akaruru? Abarungi nimbasaba, leka purezidenti waitu ogu twongere okumusagika tumuhe akaruru, reero twena tumwereke aha kimwe okusingayo. Omu karuuru akaahweire, Purezidenti Museveni akatunga obucweka kinaana ahari igana omu disiturikiti ya Kibaale. Gashakwa Thomas Tumwebaze.